Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2024 ning, February praw 4 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, majan a majaw hten za mat ai Nam Hpaga mare masha ni a dum nta gaw gap la na matu, garum ntum ra kadawn nga ai shiga hte, Dingdung ginwang ginjaw kata, pati shamu shamawt, laili laika shingjawng lamang galaw ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Mungmyit Sinli ga Kutkai hte Nam Hpaga kaw 2023 ning December shata kaw na 2024 January 24 ya shani du hkra, gasat gala majan laja lana byin lai wa sai re majaw, mare masha ni a dum nta 600 grup yin hten za ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Majan a majaw hten za mat ai dum nta ni hpe bai gaw gap la na matu, ja gumhpraw ni hte arung arai ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam mung na chye lu ai. Nam Hpaga mare masha ni gaw gasat gala byin ai aten, tinang shimlum dum ai mare kahtawng ni hkan koi yen hkawm mat ai lam nga ai rai tim, nkau u wa yam nga sin lai nga nga ai aten, gasat gala majan a majaw, dum nta sha n-ga asak si sum mat ai mare masha ni mung law law nga lai wa sai re. Ya aten Nam Hpaga mare masha nkau buga de n wa shi ai rai tim, nkau tinang buga ginra de wa nga ai lam nga sai rai tim, rawng na dum nta n lu mat ai majaw, mawga ginsum ni galaw la nna gan shingbyin nga ai re hte, dum nta bai gaw gap la na matu, lam shagu hta yak hkak nga ai majaw, mai byin ai daram garum madi shadaw la na hpe, mung mare masha ni myit mada nga ma ai lam, mai jang salum tang madun da ai re. Dingdung ginwang ginjaw N-gum La mare kaw February praw 3 ya shani hkying 10 aten hta ginwang ginjaw pati komiti shamu shamawt masing hku nna, laili laika shingjawng lamang hpe Uma Gindai gawk nu kaw galaw ai re. Shingjawng lamang hpe Dingdung ginwang ginjaw pati komiti kaw lit la woi awn ai hte, sumroi, laika sumrai, sumyan, ga shagawp ni hpe woi shingjawng ai rai nna, lamang hta ginwang ginjaw kata nga Sumpra Bum ginwang, Putau ginwang, Njang Yang ginwang hte N-gum La pati komiti kata kaw na ni mung shang lawm shingjawng ai re lam na chye lu ai. Ya na zawn shingjawng lamang galaw ai lam gaw, hpaji lam hta naw hpang hkrat nga ai, anhte a kashu kasha ni mu chye la na matu, hpaji la mu ga ngu yaw shada let galaw ai re lam, lit nga ai salang, Sara Kaba Lahpai Zau Li tsun ai. Ga shagawp shingjawng ai ngu ai gaw, grau na anhte na jawng ma ni, grau na ndai laili laika hta e, myit lawm wa na, ga shagawp ni hta e grau na gung kyang wa na matu hte, dai ni anhte amyu sha ni a matu mung e, laika hta e hpang hkrat nga re majaw, laili laika hpe tsawra wa na, grau na majen je hku ka sa wa lu na matu, sumroi, sumyan, ga shagawp, ndai ni hpe madung tawn na shingjawng woi lam re, shawng lam de rai wa na matu, ma ni jawng ma ni grau na madat sumhting la lu na matu hpe ma yaw shada ai re. Matut nna shingjawng lamang hta sa du shang lawm shingjawng ai kanu kawa ni hte sa yu n-gun jaw ai kanu kawa ni, jawng ma ni hpe Dingdung ginwang ginjaw pati komiti amu madu, salang kaba Salaw Naw Awn kaw nna, pati hte seng ai lam ni hpe ya na sawn tsun ai. 2017 ning October 31 ya hta, shawng nnan, ndai hkurai ni, ga shagawp ni hpe shingjawng ai lamang, anhte galaw lai wa saga ai. Ndai gaw ndai pati shagu shawt, shagreng shagrang masing hta shawng nnan galaw ai lam rai ma li ai, ngu na shachyen dat ya. Dingdung ginwang ginjaw kata ndai zawn shingjawng lamang galaw ai gaw masum lang rai sai hte, pati hpung shang masha majing ni hpe madung hku nna woi galaw ai re lam mung chye lu ai. Lamang hta ginwang ginjaw pati komiti tingnyang up, ba daju kata na salang ni, mung shawa ni, jawng sara sara num ni hte jawng ma ni yawng marai 200 jan sa du shang lawm ai lam shi sawk Uma Shi tang madun da ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.